Menye bekenyoro kia makora ewodi ya wogia kumu ensemo ye bunge ya Bonchari county ya Kisii nigo besokire na kwimurunganiria maega yogochandwa n'abakagirwa buboibi bechiwaya cy'umuriro na gutigwa umusunteime okwana n'abarikia mangana kero banekia uburoro ubotindi asebono bakwanire okomentekana kwebikore byo kwiba wechiwaya cyo abigo gutigwa gwechindense asebono batebire nigo chire cy'umuriro gwestima nigo chikobeka hamagima y'abanta bange ase akongu naboigo okuborwa kuburendi nigo barure ugukurira gutindi gocia ase abakagerwa abo buna nigo barachi kwimukirwa egetambukero kirichiko ase amabokabo asebono bagandire abarai wesona nyagati nakobakonya gukora umuchando yiga elio tibaba kemisi muri kitopetwele machine nasangana barabo robotirwa yasenchero wikira angene keru ndobwato bakonguga obonge chistima cha butoiru cha elire talibono litangani line tunda ya kane etogo chikoboka mambi twanyora chiwaya nchiyo twanyorira abayibi ba ngokagera na bare mega ngaba stima mneko na koibwa bana bakoboka barandire guya elire ntangani yanse bakarugoro kokoboka kwanyora waya teye bando mochionde igatwa chande kirabangi nanga kimagoteba ebyo negati yebiro bya abamenyi ba ekenyorukia alia makora wodi ya bogia kumu bunge ya Bonchari county ya Kisii maiga yogo chandwa sege kegetambe na bakagirwa bechiwaya chinguru cy'umuriro na gutigwa asomo sunte mekerima baminton ndobwa testima ya anya bagotara sikoboki bagukwana uburobotindi n'abariki maiga yo rero niga bamenya gutigwa echindense chire n'umuriro ekyo chikobeka amagima y'abana asakongu nabigo okubora kuburendi nabigo ebintu bakonya sibugima bwabo tambe ya nabo bacarengange saa 7 cyabo tuko karestima yaenda naligereri nasoka nanyora senande badi eogete so karana sonyo mbali nata maybe geogete kuruga side chinde nabo konyora either no mutonyegera so nairana narara ekarege ke maambia nalingali gwakerwe siminga no maetae chiwaye chirusiri para mate abwa system yeto turuse tikurworo para ga moroje tinganire moinaria etingene tokonyete andake tugocha tuasiabu ne konyete singe tinga jinda sichikabekire chikarare number 2 chi estimate mana baito bagosoma none kera bairu ne chi assignment kurwe skuru no bakobeka mesa banyora ba borabugo babakoraki babakonya bone gone test ambwatega test yekerna test none chiwaya chiri moroche gali chisugunaine jonsi piko chibwato muriro na bana baito nguru bare skuru saa 7 kera bagocha ranch bono ntoma etionde tayo ntobeke tino security ke umuntu ararende oroche arabwata none waye litakonyora ya muitire nigo baruro gukurira gutindi gocha sabakagirwa bo muna nigo baracha koimukiye gatambukira samubokabo igo abali ya nene gosege kurukia nekenene asaba nkwana bali bakagire bagenda tukutusumbwa nturinga ntwa maeti ntukagirete boni iganche nari ku request omu assistant chief na chief asebale ngweta bara na inde nabo baramanya bali yabaikeire bono ngo cyaka turi musakuito na inda stokonyoro omonto nturi kunya kumuira ime gosebona abantu baminda asenge nje bato chandire chusi twarenga matanga bumuga konsombe mwina ali kara togocha bakatwibira chikebo mwina ali bere aya bakaire nande bakaire kebo ke mwari mondali nande rero bachire matanga nande nale rugora nande bachire nande batwibira obutukubwa rero igom anenake kole bikore kana kera mutubwata matanga bamanyanga abantu barora matanga bone bari chinseji bache basungura chiwaya igonche kureke na rungo yokubwatu nabo tutamoire masengenjo bato chande tari boygo asebono bagandira bari weson gati nakubakonya gukora umuchando yo edio tibaba kemisi igo bono sofa autokoza babarai gavano ito prasi no MCA no MP igao tole kemisi twaulirwe stima epale ne ekorukorwa ngunyauno ngumbu yande bogia kumu eza banafunzi baito bagosoma bono ga ne kemisi gyo kabanda twaria risiringa abagocha baeta ali asege kemisi kere no esege suntekere no bago piki chiwaye chikoru ekare twachiko korobono galiko chumuino ga igo twanyoranga ase biro byogete mbase mbakune tiwaye echo abare kurusia ase egesuntekere iga abantu baminto twasabire abaraima minto batobwatisiga kibona bangino sengaki Reporter ya Soko TV kura Bonchari county ya Kisii Chepethwel Machim